Доб заман кигӀан квеша заман бугониги, масала, дин гьабурав чияс бацӀцӀадго динги гьабун, цо вахча кьерун жиндирго дин цӀунизе рес бугеб заман букӀана. Жакъа гьале гьаб тушман буго щивасухъ рокъоб. ГьечӀищ? Буго. Умумузаса, эбел-инсудаса лъикӀ гурого, лъималаца гьеб хӀалтӀизеги гьабуларо. Лъималазда, малътӀансе лъималазда нилъедаса цӀикӀкӀун лъала гьеб хӀалтӀизабизе, гурищха? Жакъа нилъер васасдаги, ясалдаги цо хӀалихьатаб пиша бихьанани, нилъеда босун уголда лъезе рес букӀана. Рахан рукъун комнаталъул жани тӀамизе рес букӀана нилъер доб заманаялъ. Гьанчи гьагъаб жани тӀамунани цо комнатаялъул, мешатги гьабичӀого, вохуца холев вукӀун гьев вас, телефон кодоб щвараса нахъе. КӀиго суткалъ къватӀив вахъунарев гьениса. Кьижараб бакӀалда юргъалда гъоркьцин букӀун гьесул гьеб. Гьединаб нилъеда уже контроль гьабизе бажаралъуса ун буго. КигӀан бокьаниги бокьичӀониги, гӀолохъабазда жани мышление, пикру лъикӀаб гьечӀо. Жакъа цо букӀунарищха, доб цо кӀаз тӀаса цӀанани, гьагъай яс ячунароан цей заманалъ. Жакъа квералги ккун, чахьалги цун кьурулел руго гӀолохъаби. ГьечӀищ? Гьеб жоги молча къулчӀулеб буго. Гьеб жо намуслъунги, къадараб жолъунги бихьулеб гьечӀо. Щиб жо нилъер нахъе ккелеб? Нилъеда кинацаго уже квер хьвагӀун тун буго, жинсалги ретӀун, бихьиназул тӀажалги ретӀун ясал хьвади. ХӀинкъараб хӀал буго нилъер. ГӀадамал хисулел руго. ГӀадамал хисулел руго. Гьелъ сундалъунха нилъер лъимал цӀунилел? Гьанчи третий классалда лъималаца лъолел руго гьагъал насваял гьагъал гъоркь, мацӀалда гъоркь. Третий классалда лъималаца. Гьеб хӀал буго жакъа гӀолохъабазул. 60, 100 проценталдасан 65 процента ясал руго наркотикалда подвержен. Гьеб положение буго. Жакъа шагьаргун бухьен гьечӀев чи вугищ нилъер цониги росулъ? Шагьаралдахун, я ригьин цӀаялъе, я хвел цинги къварилъи гӀатӀилъалъе, шагьаралъгун бухьен гьечӀел чи ругищ? ГьечӀогури. Жакъа гьеб бахиналли абунищха нилъ ругел? Гьеб положение буго, гӀолохъаби. Гьикъиха, щиб сундалъун нилъеца нилъеда лъимал цӀунизе кӀолел? Жакъа иман исламалдалъун гурого, батӀияб нух гьечӀо гьел лъимал цӀунизе. Бажарулар гьеб жо. Иман буго, ислам буго, гьаб нилъер дин, диналдалъун уммат хвасарлъана жиндир заманалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, эбел-инсул адаб гьабиги, чӀахӀиязул адаб гьабиги, гӀадамазул гьоркьоб адаб-хӀурматги, кинабниги жо диналъ чӀаго гьабуна. Жакъаги гьеб диналъ гуро цӀунуларо гьеб наслу. Гуронани, лъикӀаб къо букӀинехъин гьечӀо. Цо чанго, чиги моцӀаса цере цо доб данлъи букӀана Махачкалда гьаб цо ригьин цӀал тӀасанха, цо конференция гӀадажуха. Гъорацинги гӀадамаца, ну, специалистас абулеб буго, Дагъистаналда жани 1000 ригьиналда гьоркьосан тӀоцебесеб соналъ 288 ригьин биххулеб буго, тӀоцебесеб соналъго. 288 брак тӀоцебесеб соналъ биххулеб буго. Щиб жо нилъер гьаб Дагъистаналъул лъугьине хадуб? Гьелъ, диналъул вацал, жакъа цохӀо гӀумруялъулги, магӀишаталъулги кванилги ургъел гьабун, нилъ тӀуразе бегьиларо. Нилъеца ургъел гьабизе ккела нилъер рачӀунел наслабазул. ГӀемерисезул гьеб унти буго, гьечӀищ? ГӀадамазул гӀадаб машинги букӀине, гӀадамазул гӀадаб ремонтги букӀине, яс кьолейгун щиб чӀваро, трильяжищ гъолда абулеб, холищ абулеб, гъобги букӀине, гьагъаб жо гурого ботӀролъ гьечӀо, гьагъа ясалда росасул адаб гьабизе лъалищ, гьагъасул рукъда хӀебтӀизе лъалищ, гьелъул миллатго гьечӀо. Гьай ине ккола лимузиналда, гъосул парпарараб гордеги букӀин ккола гьалда, цинги хутӀа тараб жоги, гьеб жо бугони гӀун буго. Хал гьабеха, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хъамун, рукъги, яшавги тун, Маккаялдасан гьижра гьабун, вахчун лъутизе ккараб мехалъ Мадиналде. Мадиналда рукъ гьечӀого вукӀана авараг, вугичӀищха, гӀалайгьиссалату вассалам. Жиндиего рукъ бачӀо аварагас Мадиналда, тӀоцебе машгит бана. Машгит бан хадуб гурого рукъзазул ургъел гьабичӀо. Гьелъ къварагӀун буго нилъеца нилъер лъималазул тарбиялъул, воспитаниялъул ургъел гьабизе. Жакъа эбел-инсуда лъималазе жодорго рахьдал мацӀ кьун бажарулан мехалъ, дин, иман, ислам малъун, гьеб жо передавать гьабун бажарулищ нилъехъ? Гъолъ ургъел гьабизе ккун буго, диналъул вацал, гьеб жоялъул.